Kuulate veebiraadiot lihtsalt ja keerutamata. Tere taas, kallid veebiraadio kuulajad. Saates osalevad EKRE USA osakonna esimees Maik Kalamus, Tervitus! Eesti.com toimetaja Mihkel Johannes Paimla, saates külas kirjanik ja ERE programmi töörühma liige Harri Raudvere. Tere! Ja sisulooja Timo Kalaos, alias Silver Ronk. Ja saadet juhin mina, Maarjo Maripuu, tuntud sisulooja ja suunamudi ja konservatiivne mõtiskleja. Alustame saatega. Nädalaga olen mõned mõtted kirja pannud, mille ma ka nüüd teieni toon ja siin saates läbi arutame. Esimene teema. Kas meie vabaduse hinnaks on rahvusriigi kadumine ja globalistliku korra kehtestamine? Kui Eesti liitus Euroopa Liidu ja NATOga, ei arvestanud toona meist keegi, et just need liidud hakkavad meile ette tsiteerima, kuidas me elame ja millised punktid peavad olema seadusandluses täidetud. Kaja Kallas on väitnud Riigikogus, et me peame ühtima liitlaste väärtustega. Üldjuhul on vallutajate puhul tavaline, et sunnitakse vallutaja väärtusi vallutatavale riigile peale. Kui NATO meid kaitseb, peab ta kaitsma ka meie väärtusi ja riiki, mitte vastupidi. Tekib paratamatult küsimus, kas see on NATO teadlik retoorika liikmesriikides või on see puhtal kujul Kaja Kallas oma looming globalistliku poliitika läbisurumiseks. Eestis me näeme igapäevaselt, kuidas Kaja Kallase valitsus viib ellu globalistlikku poliitikat. Kuidas selline asi on üldse võimalik, sest globalistliku poliitika elluviijad on taas meie omad eestlased. Teisena surutakse läbi seadus, mis samuti pole pärit Eestist, kuid kõik eestlased peavad sellega nõustuma ning seda tehakse sõja hirmus. Riigikogu opositsioon on muudetud formaalsuseks, teesklemaks demokraatiat. Üha rohkem meenutab selline aeg 1939. aasta baaside lepingut, kus samuti Nõukogude Liit sai ühegi pauguta okupeeritud aladel piiramatu võimu ning rahvale esitati seadusi, millega rulliti neist lihtsalt üle. Kes vastu hakkas, läks Siberi või lasti sitamaja taga maha. Vihakõne seadus kui piits, millega lajatatakse vastastele. Vihakõne seadusega muudetakse need inimesed kurjategijateks, kes pole vabatahtlikult nõus eestlastele peale surutud läänelike väärtustega. Minul tekib isiklikult küsimus, kes sellisel juhul on suurem kurjategija? Kas see, kes sundi rakendab või see, kes peab alluma sellisele repressioonile? Sisse importitud rassism. Miks peab Eesti tundma süüd koloniaalvallutustel korda saadetud inimsuse vastaste kuritegude pärast ajaloos? Eestis on orjastatud, tapetud, vägistatud, küüditatud ajalooliselt kauem kui Afrikast on orjasid toodud. Kuidas eestlast üldse saab rassismis süüdistada? See pole rassism, kui eestlane ei ole nõus omal maal oma rahvast segama võõra rassi, kultuuri ja keelega. Pigem on see oma maa ja rahva ellujäämisinstinkt. Täpselt sama lugu on peale surutud homo- ja transseksuaalsuse tolereerimisega. Kuulajatele võin nii palju öelda, et oma vaadetega olen alati Eesti ja eestlaste poolel ning ei vali kunagi kellegi vahel, eriti mis tuleb väljaspoolt Eestit, ehk esindan seda kolmandat valikut, mida millegi pärast välja kunagi ei pakuta. See on Eesti. Eesti on kahvlis ja see on fakt ning valik on tekitatud kahe halva valiku vahel. Kuid kõige olulisem selle kõige juures on saavutada ühtsus, mida kahjuks antud võimul olev valitsus lõhub ja lõhestab, saavutamaks nõnda vaid oma globalistlikud eesmärgid. Kes ei ühti Kaja Kallase poliitikaga, tembeldatakse automaatselt putinistiks. Ole sa selle juures nii eestimeelne kui tahes. Kui see uue lääne maailma korra loomisega nõus pole, järelikult vaenlane. Kuidas kommenteerite? Et Harri võib täitsa vabalt alustada. Ja tere ka kõigile minu poolt ja teeme siis otsa lahti. Vaata, ma kuulasin su juttu ja lugesin seda, et sa tahtsid öelda, et me nagu ei näinud ette, mida selline Euroopa Liitu ühinemine ka meiega kaasa toob. Pean ütlema, et väga paljud inimesed nägid, ja Eestis oli ka väga palju neid inimesi, kes olid selle liidu vastu ja töötasid aktiivselt selle nimel, et Eesti ei peaks loovutama oma suveräänsust. Sest kui me vaatame nüüd näiteks tollel ajal, millise küsimuse esitas Vabariigi valitsus või siis Riigikogu poolt, juristide poolt välja töötatud
rahvahääletuse küsitlus, siis see oma olemuselt ei sisaldanud absoluutselt seda mõistet, või seda olukorda, kuhu me täna siis oleme välja jõudnud. Ja kõik me rääkisime tollal ilusasti rahvusriikide ühendusest ja et meil on oma rahvusriigid ja nende rahvusriikide baasil me teeme sõbralikud ja vennalikud koostööd. Aga nüüd nagu me oleme näinud, et me väljume juba põhimõtteliselt ka sellest föderatsiooni raamistikust ja meist hakatakse kujundama juba mingisugust unitaarriigi ääremaad ja kus me põhimõtteliselt peaksime alluma kõikidele keskusest tulevatele käskudele, eeskirjadele, direktiividele ja meil nagu iseendale seda hingamisruumi praktiliselt ei jäägi. Nii et seda me nägime põhimõtteliselt ette ja selle eest me ka hoiatasime. Ja üks meie oluline küsimus oli selline, et kas siis Eesti riik on tõesti nii rikas või et Eesti rahvas on siis nii rikas, et me suudame vabatahtlikult ära anda terve oma riigi. Ja kuhu me täna jõudnud oleme, siis näeme, et need ennustused, tolle aja ennustused, mis ei tuginenud lihtsalt emotsioonile, vaid küllaltki põhjalikule ühiskonnateaduste tundmisele ja arusaamisele, milline on imperialistlik maailm, kuidas käivad või toimivad seal jõujooned, mida on sellest oodata. Teades nagu seda kunstlikku kas või põhitõde, et selles maailmas sõpru ei ole. On ainult need, kes on kasulikud või need ei ole sulle või kes ei ole kasulikud. Nii et millega siis Eesti sai kasulik olla? Teatud ringkondadele võib-olla tõesti, aga põhimõtteliselt võib ütelda niimoodi, et Eesti rahvale sellest suurt tulu ei tõusnud. Ja ütlen ka veel nii palju, et kui me nüüd räägime kogu aeg, et me teadsime, mis me teeme ja me langetasime Eesti jaoks paremaid valikuid, siis vaatame väga lihtsatele ja väga konkreetsetele faktidele otsa. Esiteks, kui Nõukogude Liit lagunes, siis Eestil välisvõlga ei olnud. Täna on Eesti riigi välisvõlg üüratu. Meie väliskaubanduse bilanss on olnud aastate lõikes praktiliselt 2 miljardiga defitsiidis. Ja see näitab seda, et see majandusmudel, mis väikese Eesti jaoks sai tunnistatud ainuõigeks ja ainuvõimalikuks, on tegelikult osutunud riigi jaoks äärmiselt kahjulikuks. Nii et ütlen, et kõik need liidud, me oleme doonorriik nendele liitudele ja kui meil omal ei ole piisavalt ressurssi, et majandada kasumlikult, siis paratamatult väga suure küsimärgi alla satub meie põhiseaduse preambulas välja öeldud kuldne tees, et Eesti rahva keel ja kultuur ja kõik muu, mis on head, peaks säilima läbi aastate ja seisaksid igavesti kui kaljuna. Nii et need küsimused on täna väga teravalt päevakorras ja kuigi ma arvan, et ei ole veel viimane aeg juhtida tähelepanu või äratada Eesti rahvas, kui see üldse enam on võimalik, et tuleb hakata ise oma peaga mõtlema ja tuleb hakata nimetama asju õigete nimedega. Jah, lisan siia juurde, et olen siin kohtud mitmete tipp-poliitikutega ja omavahelise jutu ajal tuleb koheselt välja see, et ega USA-l ei ole mingit huvi niisama mingisugust heategevust teha kellegile. Kõik asi käib ikka nii nagu vanasti, et kus on need ressursid, kes millegile kasulik on. Ja kui Eestis keegi arvab, et suur USA tuleb nüüd Eesti kaitsma või tegutseb Eesti huvides, see on absurdne. Nemad vaatavad seda, et Eesti on niisugune hea koht, kuhu oma baasike teha. See, mis Eestile kaasa toob, see ei tähenda neile mitte midagi. Ja nemad ei hooli meist, nad annavad esimese võimalusel meid vahetuskaubaks, ükstaskõik kõik kellele. Et see illusioon, et nüüd suur NATO tuleb ja päästab meid, see ei toimi, et me peame ise olema võimelised ennast kaitsema. Ja ma tahakski seda öelda, et minu meelest see NATO vihmavari on pigem niisugune rahuaja vihmavari, et sõja korral taktikaliselt ma arvan, et Venemaa lihtsalt lükkab oma piiri vastu Läänemerd, et takistada nii-öelda maaväe saabumise tema piiri äärde, ehk siis teda ümbritseda, et siis oleks vaja ainult õhudessant ja meredessant, millega nad nii-öelda NATO saaks siis Eestit hiljem vabastada. Et see on nagu taktikaliselt. Mihkel, sinu kommentaarid? Aitäh, Mait.
Mina arvan Euroopa Liidu ja NATO teemadega seonduvalt, et ega see asjaolu, et Nursipalus tulevad ju USA sõdurid, ega nad ei tule siia ju meile head tegema, nad tulevad siia ette valmistama pinnast provokatsioonide tekkeks, neil on igasugune puutumatus, kui me seda niimoodi tõlgendame. Ja ega siin on arvata, et kui asi lähebki nii kaugele, et meie need jutumärkides valitsejad viivad meid mingisuguse kataklüsmi lävele või midagi sellist, siis selgelt nad tegutsevad ju oma suurte isandate huvides, mitte et nad tahaksid hirmsal moel meid kaitsta ja ammugi siis NATO sõjardid, nad ju ei hakka siinseid elanikke säästma, kui nendel on välja kuulutatud käsk, et nüüd meie võtame teie territooriumid endale, et teid jutumärkides kaitsta. Timo, ja mida sa arvad? Tervist. Raske on midagi siia nagu veel lisada, Harri tegi päris hea kokkuvõtte, aga ma ütleksin seda, et ütleme selle NATO koha pealt siis nii palju, et meil on ju ette nähtud või ette kirjutatud see 2% SKT-st, mille eest me oleme siis kohustatud ostma endale pomme, tanke ja rakette, eks. Nüüd on ta tõstetud veel 3% peale, et ise me midagi toota minule teadaolevalt ei või, eks. Võib-olla võib, ma ei tea, ma eksin võib-olla, aga enamasti ostetakse need relvad ju kuskilt mujalt ja Ameerikast, ja kui nüüd vaadata selle aja jooksul, mis see Ukraina konflikt on olnud, et kui palju on siis nüüd sõjatööstused selle pealt võitnud, ma julgen öelda võitnud, siis see on ikka üüratud summad, mis seal on. Pluss veel, mida ma selle NATO koha pealt ütleksin, et need ei ole küll minu sõnad ja täpselt ma tsiteerida ei oska, aga Eelner Raigna on kunagi öelnud päris hästi, et kõik need NATO vallutussõjad, mis on viimaste 10 aastate jooksul peetud, et see on viinud selleni, et mehed, kes peaks riiki kaitsma, nendest on saanud patsifistid, et ausalt öeldes selle jamaga ei tahagi, ei soovigi kaasa minna ja enne viskas helili, kui Herem ukse taha tuleb ja lase koha peal maha või teevi tina, aga ei tahagi nendest sõdadest nagu osa võtta. Üks asi on see, et pere kaitsmine ja oma lähedaste kaitsmine ja rahva kaitsmine, teine asi on selle eliidi kaitsmine, siis et mille eest sa siis kaitsed ja põhiline või üks asi on veel, et räägitakse vaenlasest, täna on meil siis see vaenlane Venemaa, et küll ma olen mõelnud, et kui nüüd Putin üks päev maha lüüakse ja eile oli muidugi võimalus siin, paljud juba karjusid ja plaksutasid käsi, et lähebki mölluks, aga et kui nüüd Putin vaenlasele ära kaoks, et kas siis, kui LGBT lipp Moskva Kremli tornis juba ripub, et kas siis on rahu maa peal, lõpetame pommide tootmise ja maailmas on saabunud igavene rahu. Et ega ma midagi muud ei oska öelda. Euroopa Liidu koha pealt ainult nii palju, et seal on käsud-keelud ja ega siis käsutäitjad on meie oma inimesed, nii nagu oli need küüditamised ja asjad siin. Rohkem ma praegu isa ei ostaks. Nii ma küsiks Harri käest, et Eesti Rahvaerakond on ere. Et kuidas nende plaan on, kas Eesti peaks olema täiesti liidust väljas ehk sõltumatu, ise saama hakkama või peab ikkagi kuskile kellegiga meie olema seotud? Et selline küsimus. See on hea küsimus, aga ma arvan küll, et Eesti sisepoliitika, mitte välis- ja majanduspoliitika väljapoole peaks tegelikult ikkagi lähtuma neutraalsusest. Ja siduda ennast selliste kahtlaste liitudega nagu NATO või Euroopa Liit ei ole alati, ei ole kindlasti kõige õigemad. Ja ega kuidas nüüd öelda, alati on, kui me selle küsimuse oleme püstitanud või esitanud ka retooriliselt selle küsimuse, siis öeldakse, et mis te nüüd tahate olla isolatsioonis tervest maailmast ja näed, kuidas te niimoodi saate olla. Tähendab, ega iseseisvus ei tähenda isolatsiooni. Iseseisvus tähendab suveräänset riiki ise otsustamist ja häid suhteid oma naaberriikidega, teiste riikidega, kaubandussuhteid, majandussuhteid, mis tuginevad ja vastastikusele austusele, lugupidamisele ja ausale poliitikale. Tähendab, kõige naljakam selle juures on see, et kui me nüüd niimoodi räägime, küsite, et kes siis
riikidest on pakkunud ausat ja sõbralikku suhtlemist tervele maailmale, mis on ainult Venemaa. Ja Putin on ju väga konkreetselt öeldud nagu multifilmi tegelane Kass Leopold, et davайте žить družno, hakkame sõbralikult elama, hakkame ilusasti kauplema, ei ole vaja mingisugust sõda, viha, vaenu, istume laua taha maha, lahendame kõik küsimused diplomaatiliselt. Ja vaata, selle peale nüüd öeldakse, et Putin on selline teistmoodi, aga targad inimesed, öelge mulle siis, et mida läänemaailm on tänase päevani teinud reaalselt, et lahendada seda pingestatud olukorda kas Ukrainas läbirääkimiste teel rahulikult, mitte õhutada sõda, vaid üritada tõsiselt diplomaatiliselt need küsimused ära lahendada. Sellist asja ei ole olnud, sellepärast, et lausa masendav on kuulda, kui näiteks Saksamaa endine liidukantsler Angela Merkel on öelnud, et jah, et me teadsime, aga me sisuliselt vajasime ju aega Ukraina jaoks, et pumbatada relvi täis, et saaks Venemaaga sõda pidama hakata. Täpselt sama on kinnitanud ka Ukraina endine president Poroshenko ja võt, kui me siin nüüd püüame olla objektiivsed õiglased, sest et nii nagu meie vabariigi põhiseadus ütleb ka, et meie elukorraldus ei pea tuginema ainult õigusele, vaid ta tugineb ka õiglusele. Ja minu meelest õiglus ka rahvusvahelistes suhetes ja ka muudes tehingutes on ääretult oluline komponent. Ainult väärikad suudavad olla õiglased. Ja võt, kui me nüüd ei arvesta neid küsimusi ega ei too ka seda olukorda reaalselt laua peale ega ei aruta neid küsimusi nii, nagu nad on. Sest Eesti Rahvaerakonna üheks põhiliseks postulaadiks ongi see, et me nimetame asju õigete nimedega. Me lähtume mitte emotsioonist, vaid alati faktipõhilisest käsitlusest, mis on Eesti poliitikas, ma ütlen nüüd poliitmaastikul ja mitte ainult poliitmaastikul, vaid ka kodanike hulgas ääretult, ütleme mitte populaarne seisukoht, sellepärast, et kõik meie valimislubadused, kõik meie propaganda, mis meie ümber igapäevaselt toimub, lähtub ju emotsioonist ja viha külvamisest. Ja kui me nüüd täna räägime, et me tahame siin Eestis veel vastu võtta vihaseadust, et võtta inimesi viha õhutamise eest vastutusele, siis ma arvan, et esimesed vihaõhutajad peaksid minema kohtu alla ja need oleks meie valitsuse liikmed, poliitpropagandistid ja tipp-poliitikud, sellepärast, et nad mitte ei ole õhutanud viha meie eneste keskel, vaid nad on õhutanud ja otse lausa rahvusvaheliselt kütnud üles kirgi ja õhutanud viha ja paljudel juhtudel nende seisukohad põhinevad ju suunaselgete emotsioonidel. Nii et mina arvan sellest asjast niimoodi ja kui keegi suudab nendel teemadel adekvaatselt diskuteerida, siis mul on alati valmis, aga ma ei ole leidnud mitte ühtegi poliitikut ega ametnikku, kes tahaks üldse nendel teemadel sisuliselt rääkida. Et lisan siia juurde ühe väikse, põhimõtteliselt nagu ma aru saan, ERE tahab luua Eestit nagu oleks Šveits. Aga siis ma eeldan, et oleks igal inimesel kohustus oma maad kaitsta, ehk inimestel oleks õigus ka relvi omada, mitte nii nagu praegu Eestis on. Seal on vist 10 000 relva ainult. Aga ütleme niimoodi, et tuleme jänkide hea ütluse juurde tagasi, et vaba mehe tunnus on relv. Ja sellest saab ka kõik alguse. Loomulikult, et kuigi võib-olla te ei tea, ei mäleta, aga omal ajal oli siin, kui ameeriklased hakkasid väga usinasti Eestiga niimoodi tegelema, siis kaitseminister Sven Mikser ütles ju maha sellise seisukoha, et Eesti inimestel tuleb kõik relvad ära korjata, ka Kaitseliidul kõigil tuleb relvad ära korjata ja kui me juhtusime siis küsima, et miks pärast, siis oli ilmselgelt näha, et ameeriklased tollel hetkel kartsid Eesti rahva potentsiaalset vastuseisu sellele poliitikale, mida nad Eestis hakkavad ellu viima. Ja Sven Mikser oli see, kes ütles ametlikult maha, et Eesti rahvas ei saaks mingil juhul avaldada vastupanu globaliseeruvale, selle globalistide pealetungile, tuleb kõik relvad rahva käest ära korjata. Ja täpselt sama asja tegid ju ristisõdalased, kui nad tulid Eestisse. Esimese asjana korjati kõikide relvad ära, öeldi, et teil ei ole vaja, nüüd on rahuaeg, et teil ei ole, meie kaitseme teid. Ja me teame kõik, siis sai 700 aastat seda rahu nauditud. Kõige hullem ongi selle asja juures see, et meie väike Eesti on nagu saadetud tülinorijana selle suure Venemaa kallale,
kes me oleme täiesti ju Venemaaga võrreldes, me oleme relvitud, me sõltume ainult NATO vägede relvastusest ja seda on ka nii-öelda käputäis, mis siia on nagu, ta on ikkagi rahuaja tingimuste relvastus, et sõjaajaga ei anna seda üldse võrreldagi. Et ma lihtsalt ei saa aru nagu, kuidas Kaja Kallas on selle asjaga kõik niimoodi kaasa läinud, selle globalistide plaaniga, et teha Eestist mingi niuke ässitaja ja ilmselgelt, kui lähebki jamaks, siis tambitakse see Eesti lihtsalt nii maa sisse ära, et sest ei jäägi Eestist mitte midagi järgi. Et kuidas siis kuidas ollakse nii pimedad? Oskab keegi kommenteerida? Ma arvan, et pimedusega ei ole siin keegi löödud. Ja see on agenda, see on poliitika, mida tuleb ellu viia ja selle poliitika elluviimise puhul on kindlasti teatud isikutele garanteeritud julgeolek ja turvalisus, hea ninaesine ja muidugi ka võim oma rahvale. Nii et see on minu subjektiivne arvamus ja ma ei näe mingit põhjust, et me peaksime seda kuidagi teistmoodi vaatama. Teine asi muidugi, mis on see väga paljude inimeste juures, on see sama harimatus. Ja meie suured Venemaa eksperdid, kes tavaliselt kipuvad Venemaa suunal sõna võtma ja teavad kõik, et kui sa ikka päris hästi küsid, et kuidas sul selle vene keelega on, et kas ikka saad aru, mida Putin oma kõnes räägib või mida nad öelnud on või mis on see sõnum, mida siis öeldakse, et seda pole vaja, me sellega üldse ei tegelenud, see Putini propagandat kuulata. Ma ütlen, et ma saan aru, et kui meil räägib keegi vahendaja, oma emotsiooni vahendab meile oma meelsust, siis me võime öelda, et see on tõesti propaganda. Aga kui me kuulame informatsiooni algallikast ja originaalkeeles, olgu ta siis ükskõik kas inglise keeles või vene keeles, siis me haritud inimestena peaksime suutma iseenda jaoks sünteesida selle maailmapildi, mis objektiivselt sünnib meie ümber. Jättes kõrvale kõik võib-olla need vandenõuteooriad ja ühed ja teised, mitte kõige helgemad nähtused, aga me saame vähemalt aru, kuidas oma mõtet või oma tegevust suunata või millisel moel me peaksime ennast hoidma või kaitsma või ette nägema selliseid protsessi, mis siin maailmas sünnivad. Nii et mina arvan küll, et tarkust on meil vaja rahva jaoks, ühe Eesti rahva, mitte Eesti rahva, vaid ühe väikese rahva jaoks on kõige tähtsam, kõige olulisem relv tarkus. Ja kui seda tarkust ei ole ja kui eneseuhkust ja eneseväärikust ei ole, siis ei ole ka mitte midagi peale hakata. Sai ilusasti öeldud, et 700 aastat orja aega. Vaadake, kui isegi koeratõug harjutatakse 40 aastaga, siis võite ette kujutada 70 aastaga, milline meelsus või Eesti riigist välja kujundatakse. Samas annab ka kindlasti tooni see, et kui stalinismi kuriteod Eestis õitsesid ja meie parem osa meie elanikkonnast ära küüditati, haritlased, kõrgemad sõjaväelased, need inimesed, kes olid praktilised, intelligentsed ja Eesti vaimu ja kultuuri kandjad, siis järele jäi ju see sama proletariaat, kes kummardas ja koogutas ja kaasa jooksis. Ja mida te siis nüüd tahate saada nendest inimestest, kelle kodune kasvatus on ju põlvest põlve läinud seda teed või seda meelt, et me ei tohi seda teha, mida naabrid meist arvavad, mida siis teised meist arvavad, kui ma julgen oma arvamuse välja öelda. Eesti inimesel on kõige hullem, kõige suurem katsumus on äkki spontaanselt tõusta suure hulga inimeste ees püsti ja hakata rääkima. Ta on nõus minema enne lõvipuuri, aga ta oleks parema meelega suu kinni, sest et jumal hoidku sellest, mida teised temast arvavad, kui ta oma mõtteid välja ütleb. Nii et siin on küsimusi nii palju ja neid probleeme tuleb kõike vaadata kompleksselt. Ja, ma olen tähele ka pannud seda, et kui nüüd vaadata, nüüd lähme küll natuke teemast kõrvale, aga nüüd nende vaktsiinisurmad, see täpselt, nagu sina, Harri, räägid, et vanasti, see nõukogu aeg, kui tuli, et siis need haritlased nii-öelda kõrvaldati. Et kui praegu vaadata, need vaktsiinisurmad on ka, et kes uskusid teadust, need sisuliselt kuulsate inimestest on pikk nimekiri, kes on sisuliselt on ära surnud ja selle just peale süstimist. Et niisugune tunne, et ongi jälle
see nõukogude aeg ja see süsteem on nagu tagasi, et tapame haritlased ära ja siis ongi need süsteemi kuulekad, lollakad alles ja keda on hea juhtida. Ja Maik, sa tahtsid? Ja, mina võin rääkida natuke nendest vaktsiini asjadest ja nendest võib veel pikalt rääkida. Mina räägiksin sellest Harri asjast edasi, et mida eestlased saavad teha selle jaoks, et nüüd rahvas või ütleme valitsus hakkaks kuulda võtma. Mis juhtus Ameerikas? Ameerikas paar kuud tagasi tuli välja õlletootja Bud Light, tuli siis välja reklaamiga, kus transu mees, naine libistab siis mõnuga seda niinimetatud redneckide jooki. Ja mis toimus peale seda? Oli see, et totaalne blokaad. See rohujuure tasandil inimesed lihtsalt keeldusid sellest. Kohalikus Walmartiski on kasside viisi või tasuta võtta seda, mitte keegi puudu seda. Nüüd on kohutav pauk, mis on sellele Bud Lightile toonud. Nüüd viimaste andmete järgi vist isegi üle 20 miljardi, mis on nende väärtus kukkunud. Nüüd sama juhtus nüüd suure poeketiga Target, kus nad tõid siis LGBTQ transuriided lastele, beebidele. No, nendel on ka seal juba vist 10 miljardit juba väärtus kukkunud. Aga täpselt sama asja saab iga eestlane teha. Kui ta vaatab Telia poole, mis pani endale transuvärvid peale, sama asja tegi ka SEB, Swedbank. Meil on Eestis teisi pankasid, mida kasutada, et lihtsalt jalgadega näidata oma meeldust ja ära minna sealt nende juurest. Ja kui nad hakkavad mõtlema ja ka nende, ütleme, omanikud hakkavad mõtlema, kui nende kasumid hakkavad järsult kukkuma. Et ei ole niimoodi, et mitte midagi tehakse. Ja samamoodi, nagu mina siin alustasin allkirjade korjamist, et Facebookis Delfi lõpetaks igasuguse fakti kontrollimise. Et selle ma saan viia siia Ameerika meediasse ja teha tegelikult ju Delfi naerualuseks. Aga praegusel hetkel vist on 150 allkirja. Ma ei tea, mis inimesi tagasi hoiab, kas neile tõesti meeldib see tsensuur. Et nii, et variante on. Jaa, muidugi on veel teine teema, mida surutakse nii-öelda Eestile juba ammust aega peale, on rassism. Et mida ma ka oma jutus nii-öelda nimetasin, aga see on nüüd selle nii-öelda gei foonis on nagu tagasi tõmmanud see, et jah, aga ma arvan, et see nüüd mingi aeg tuleb jälle tuuakse jälle esile, et eestlased on suured rassistid ja neegrivihkajad. Ei, ma seda päris niimoodi öelda ei saaks, et nad on päris neegrivihkajad. Eestlane on olnud suhteliselt tolerantne. Ja ka loomulikult nad võõrastavad võõrast kultuuri ja ikka inimesed kardavad neid, keda ei mõisteta või kellest aru ei saada. See on täiesti normaalne ja loomulik, see on absoluutselt igal pool niimoodi. Ja kui me oleme siin harjunud oma keskkonnas kogu aeg, et me ümber on valged inimesed ja veel hetkel meil on siin palju kollaseid ja veidike see punaka nahatooniga inimesi ja siis meil on natukene tumedamaid ja meil on lausa süsimusti, siis loomulikult inimesed vaatavad nende peale veidikene, ma ütleks, et viltu. Nad vaatavad nende peale selles suhtes imelikult, et nad on teistmoodi meie harjunud ühiskonnas olema. Sellepärast, et nõukogude ajal me olime küllaltki suletud süsteem, kus me ei olnud võimalik nendega niimoodi suhelda, aga näiteks ma olen ka liikunud palju ringi ja ma olen käinud teatud Aafrika riikides ja ma leian, et seal ei ole ka suhtutud ju absoluutselt vähemalt minusse küll, mitte kunagi halvasti. Pigem väga heatahtlikult öeldud, et Santa Claus on tulnud suvepuhkust veetma, aga selline ja kui tore ja kui sa ise oled inimene, normaalne inimene, tegelikult üks asi on see, mida ei tohi kunagi teha. Ei tohi minna oma usuga võõrasse kirikusse, võib peksa saada. Täpselt sama on ka see, et kui tuleks siia oma kultuuriga ja hakatakse dikteerima, et meie siin koha peal peaksime elama täpselt samamoodi, kuidas nemad on harjunud, siis ma ütleksin küll, et vaadake sõbrad, ma ei ole rassist, aga see on minu kodu ja nüüd teeme niimoodi. Kui te ei aktsepteeri seda, kuidas mina oma kodus elan, siis te lähete tipa-tapa oma kodu ja elate, kuidas te seal tahate.
ja mul ei ole mitte midagi selle vastu ja ei tunne ka ennast sugugi puudutatuna. Kui teie tulete mulle külla ja mina tulen teile külla, nii nagu vanasti öeldi, et joome kahepeal ära pudeli viina, läheme kumbki oma koju, aga me elame erinevates kohtades ja elame täpselt nii, nagu me tahame. Ma arvan, et see on absoluutselt normaalne, aga paratamatult hakkabki ju see pihta, et tulevad meie ühiskond, kas nüüd meie ühiskond, vaid ütleme lääne ühiskond, aktsepteerib selliseid asju, mida ta absoluutselt aktsepteerida ei tohiks. Ükskõik, kas nad tunnevad süüd mingisuguse koloniaalajastu pärast või mida nad teinud on, Eestil ei ole sellega kõige vähematki pistmist. Ja ma ei saa üldse aru, miks pärast ma peaksin tundma ennast isiklikult puudutatuna, kui näiteks mingi Saksa asumaas või Belgias või pagan teab, mis asumaa on seal kunagi Aafrikas neid neegreid retsinud sõna otseses mõttes ja pidanud neid looma staatuses. Meie ei ole seda kunagi teinud ja ma leian, et meie ei peaks võtma mingil juhul kanda nendega seda nii moraalset kui inimlikku vastutust, mida nemad siis omal ajal korda on saadud. Nii et igaüks jäägu oma liistude juurde. No ja vaata, siin oligi see just kas aasta või 2 tagasi oli see, kui näosaate nii-öelda meie kuulsused tundsid häbi sellest, et nad olid nii-öelda neegrit mänginud ja sellest tuli ka poleemika, et see oli, minu meelest see oli täiesti totrus, et mis asja, et meie eestlased oleme ju olnud kauem orjarahvas kui need mustanahalised sealt Afrikast, aga selles suhtes meid ei ole niimoodi ülistama hakatud millegi pärast, et ootan huviga, et millal eestlasi niimoodi ülistama hakatakse. Vaata, kui eestlane ei lase ennast ülistada ja saadab need ülistajad puu taha ja ütleb, et me teame siin ise, kuidas me maissi ajame. Nii ongi õige. Vaata, sa tõid praegu näite nendest näitlejatest. Oleks tahtnud küsida, et kas te tulite ise selle peale või keegi käskis? Tunda piinlikkust, et te olete mänginud neegrid. No kuulge, olge nüüd. Tähendab, alles hiljuti ma vaatasin, kuidas tuli välja film, kus D'Artagnan oli neeger. No, ma ei ütleks nagu mitte midagi, aga inimesed olid tagajalgadel püsti, sellepärast, et on välja kujunenud kindlad tüübid, inimtüübid, kes kus mida mängivad, eks, ja mida nüüd esitlevad. No, ma saan aru, et kui näiteks onu Tommi Onnikest hakkas mängima keegi, ma ei tea, hästi heleda-nahaline, tunduks kuidagi natukene naljakas. Või? Minu meelest kas mitte ei teinud Walt Disney ka lumivalgukese neegrina, et ja, sul on täis väga hummaline. Mitte ainult lumivalgukega, vaid see nägineiu ja kõik. Nii, mul on nüüd natuke teisel teemal küsimusi Harrile. Harri on nagu kuuldavasti ja teadavasti on nagu ekspert Venemaa suuna peal ja Putini teab Putinist rohkem kui teised. Kui ma ka Trumpiga kokku sain, Trump ütles, et Putin ei ole rumal inimene, vaid ta on tegelikult väga-väga tark ja mõtleb mitu käiku ette. Siit tegib küsimus nüüd, mis eile juhtus. Et kui ma nüüd vaatasin täna hommikuseid uudiseid, kus mitmed Ameerika tippajakirjanikud, konservatiivsed tippajakirjanikud käisid hoopis välja teise variandi, mis seal toimus, et CIA oli see, kes pakkus siis Pirozinile suurt rahasummat, et minna siis tegema riigipööret Putini vastu. Kui kes teavad venelaste hinge, siis see ei ole niisama lihtne tegelikkuses neile kiilu vahele lüüa ja ka Putin on päris populaarne ikkagi Venemaa peal, et mis iganes Eestis arvatakse sellest. Et räägitakse, et hoopis Putin ja Pirozin mängisid kokku, võtsid vastu ameeriklaste raha ja siis selle eest tehti 24 tundi rahvale teatrit. Et Harri, mis on sinu arvamus sellest? No spekulatsioon on igasuguseid ja loomulikult sellepärast, et see oli maailma üldsuse jaoks ääretult huvitav ja närvekõditav sündmus oma olemuselt iseenesest. Aga kui olla seda protsessi kuulanud juba ja vaadanud ja järginud juba väga pikka aega, siis Prigozhin, mis ta on ütlenud või mida ta on ette heitnud Venemaa kindralstaabile, kaitseministrile ja kaitsejõudude peajuhatajale ülemale, et ühesõnaga on piiratud nende inimeste võitlusvõimet tänu sellele, et nad ei ole saanud piisavalt laskemoona ja nad ei ole saanud piisavalt võidelda Venemaa eest, nii nagu nad on seda korduvalt rõhutanud. Jah, aga sul on õigus, ma olen Trumpiga 100% nõus, et Putin on ääretult tark inimene
ja kui ükskõik milliseid spekulatsioone me võime päevavalgele tuua või arutada või arvestada, siis alati maksab ikkagi lõpptulemus ja lõpptulemus on ju Venemaa jaoks täna ju lausa geniaalne. Just nimelt selles suhtes, et mitte midagi ei ole halvasti. Suur hulk Wagneri moosekante on läinud või lähevad ka praegu jätkuvalt, lähevad Vene kaitsejõudude ridadesse. Selle arvelt Vene armee ainult tugevneb ja noh, ma millegipärast ei usu, et see on selline kokku lepitud või kokku mängitud vandenõu. Aga noh, see, kuidas see küsimus lahendati diplomaatiliselt, noh, seda, mida me kõik nägime, võib ju tegelikult veel kord öelda, et Putin oskas väga ilusasti koos oma sõbraga Valgevene presidendi Lukašenkoga sellest olukorrast välja tulla ja mängida need asjad väga hästi ja kavalasti enda jaoks ringi. Muidugi me kunagi ei tea, mida Kremlis tehakse või mida Kremlis mõeldakse, aga need süüdistused, mis täna on esitatud Venemaa kaitseministri vastu ja kindralstaabi juhtkonna vastu, on tegelikult päris adekvaatsed ja see informatsioon ei ole tulnud ainult Prigožinilt. See on tulnud ka väga paljudelt sõduritelt otse lahinguväljalt, sellepärast et me elame ikkagi informatsiooni ajastul ja igasugused Telegrami kanalid ja intervjuud erinevate päeosadega, erinevate inimestega jõuavad praktiliselt kõigi nendeni, kes tahavad seda informatsiooni kätte saada. Ükskõik milliseid piiranguid või me täna siin ka Eestis teeme, on seda informatsiooni võimalik ammutada. Ja sellepärast ma olen täiesti kindel, et Venemaal sellega ei juhtunud mitte midagi ja kindlasti meie poliitikud ja võiks öelda poliitpropagandistid üritavad sellest näha nüüd mingisugust erilist asja, kuidas Venemaa nüüd on nõrgestatud ja Ukraina nüüd tuleb ja marsib nüüd ise Moskvani välja. No, ma arvan, et see asi on pehmelt öeldes absurd. Venemaa on hästi suur, rikas ja võimas riik ja seda lihtsalt paljaste kätega ei võta. Nii lihtne see asi ongi. Ja kui me nüüd ütleme, et mingisugune 20 kilomeetri pikkune sõjaväekolonn liikudes Moskva poole oleks nüüd võtnud riigis võimu ja keeranud kogu süsteemi pea peale, no kuulge, andke andeks. See on nagu natukene, isegi Jules Verne oleks võib-olla parema stsenaariumi oskanud välja mõelda. See on natuke liiga labane. Nii, Timo, sinu kommentaarid? Minul helistas eile üks vana kamraad. See oli õhtul 6 aeg, kui ühesõnaga kõne algas nii, et kuule, et lähevad, võtavad vist Putin ära. Ma ei olnud uudistega üldse kursis mingi circa 24 tundi ja tegi mulle siis lühitutvustuse. Ma ütlesin talle, et kuule, ma käin saunas ära, söön koogi ja vaatan ka siis uudistele, viskan pilgu peale ja kell 9 vaatan. Prigožin keerab otsa ringi, helistasin talle tagasi, ütlesin, et kuule, et sinu jutu järgi lähevad ja võtavad ja Putin ära. Ma olen selles mõttes Harriga nagu nõus, et ma ei tea, kui pikk see kolonn oli, et nemad nüüd lähevad Putinit ära võtma. Muidugi sellel minu kamraadil oli tuju väga hea ja 3 tundi ilmselt, et täna ta kitkub ja katkub juukseid. Aga mis seda Putinit ja Prigožinit ja neid asju praegu puudutab, on see, et kui nüüd seda meediapilti vaadata, ega kõik vaatavad sinna. Siseprobleemidest ei räägi nagu suurt keegi mitte midagi. See, kuidas meie rahva hakkame saamine ja kõik need asjad. Ja ma tooksin ühe olulise asja veel välja. Need WHO ja ÜRO lepingud, mida hakatakse siin kohe vastu võtma siin, ma ei tea, kas circa aasta on selleks aega. Karmen Joller, teada-tuntud doktor, on Ameerikas koolitusel. Jumal teab, mida ta seal õpib, igatahes Twitteri konto järgi on ta teada andnud, et nüüd, kui ma tulen, siis mul on asi selge ja ma hakkan valeinfo vastu võitlema. Et tegelikult tuleks hakata nagu tegelema selle sisevaenlasega ja vähem pöörame tähelepanu selle peale, mis seal mujal hullumajas toimub. Et mitte, et üldse tähelepanu ei pööra, aga tegeleda sisevaenlasega. Ehk siis tegelikult tuleks hakata neid ükshaaval maha võttima või noppima, vabandust, väljenduse pärast see läks nüüd küll vihakõne alla. Et mida ma nagu siin mõtlen näiteks Karmen Jolleri puhul, et tegelikult on ta üks päris hea käpik, keda Reformierakond ja globalistid saavad nüüd hakata ära kasutama. Ta 20 päeva, mida ta seal õpib Ameerikas, seda ma ei tea, aga circa paar aastat tagasi jäi ta siin mulle vahele, käis lastele rääkimas ja kiitmas Rakvere koolides siin vaktsiine, koroonavaktsiine
ja see, mul õnnestus see direktori kabinetis salaja saada see salvestus ja sellega ei ole tegelikult 2 aastat mitte keegi, et siit mu üleskutse ka, et kui oleks kuskil mingisugust eksperti, kes võtaks selle Karmen Jolleri salvestuse ette, et see on Vanglaplaneedis saadaval, töötaks selle läbi ja lükkaks need Karmen Jolleri poolt lastele räägitud valed nagu lükkaks ümber. Ja minu kogu selle jutu mõte ongi see, et vot need samad sisevaenlased, need tuleb kõik Eestis ükshaaval ette võtta, avalikult häbistada ja nii edasi ja nii edasi. Eestiga on probleem see, et Eesti meedia on ju, kõik on ju ringkaitses ja räägitakse ainult sellest ilusast liberaalsest elust. Aga no, mis minu nagu plaanid on viia see rahvusvahelisele meediamaastikule need Eesti probleemid, et hakata sealtpoolt sundima seda mõjutamist. Samamoodi nagu e-valimised, et kujutate ette, kui Fox Newsis räägitaks, mis tegelikult Eestis toimub, et erafirma teeb Eestis e-valimisi ja seda kontrollivad Eesti erafirma pangad ja siis meie peame lihtsalt seda lõpuks uskuma. Ütlen, et see läheks maailmas väga-väga laialt peale ja see ka sunniks Eesti valitsust ka midagi muutma. Aga miski pärast eestlased ise, kui ma need plaani välja käin, ei tule kaasa ja kardavad, et mina olen see inimene, kes Eestile see halba mainet toob. No selle ringkaitse koha pealt nii palju, et eile panime ka Eesti Eest lehele ühe vana artikli Alar Karisest ülesse, kes on Tartu Rotary klubi liige, kuhu kuulub seal on päris palju reformierakondlasi Ansipiga eesotsas ja nii edasi. Vot see on ringkaitse ja nüüd EKRE pöördus siis Alar Karise poole, et äkki ta võtaks neid ebaseaduslikult vastu võetud neid maksumuudatusi ja muud jama nagu vastu või kirjutaks sellele alla, et mida me sealt nagu siis nüüd ootame. Ja mis seal ikka e-valimistega tegeleda, kutsume avalikult üles vile puhuma. Ei ole midagi, et ei ole mõtet ametnikel hirmu tunda, maksame teie laenud liisigud kokku, kogume selle raha kokku, et ärge kartke, et süsteem teid peale seda ära tapab. Tulge dokumentidega lagedega, pöörduge meie toimetuse poole ja nii lihtne see ongi. Et tahaksin küsida Harri käest poliitiliste eesmärkide kohta, et siin on tekkinud küsimused ja meie käest on palju küsitud, meie oska vastata sellele. Küsime otse sinu käest, et poliitiliste eesmärkide on kirjas, et määratlemata kodakondsusega isikud peavad kaduma ja nemad peaksid saama kõik Eesti kodakondsuse. Kuidas sa seda meile seletaksid, et paljud arvavad, et pakud meile kohe Eesti passe ja kõik, kes venelased on, saavad kõik Eesti kodanikeks. Kuidas see tegelikkuses on? Ei, no päris lihtsalt seda küsimust küll tõrgendada ei saa. Idee on selles, et Eestis on ju väga palju täna hallipassi mehi ja ma ei kujuta veel naisi, inimesi, et kui palju neid on. Et põhimõtteliselt jutt on sellest, et see staatus tuleks Eesti riigis ära kaotada. Kes väärib Eesti Vabariigi kodaniku seisust, see peaks selle saama, kes ei vääri, siis on see kodakondsuseta isik ja kui väga paljudel nagu nendel isikutel, hallipassi inimestel on ju ka tegelikult veel Vene kodakondsus olemas ja kui nad ei soovi Eesti kodanikeks saada, siis on neil võimalus kas lahkuda või langetada ise oma otsuseid, sest Eesti kodanikuks saab ikka üldises korras ja üldistel alustel. Ja ka näiteks ma ei pea õigeks seda, et kui inimene on sündinud Eestis ja tema vanemad ei ole eestlased, et siis temal ei laiene Eesti kodakondsus. See ei ole päris õige. Paljudes riikides on juba ju niimoodi, me ju kõik teame, et kui inimene on selles riigis sündinud, siis on ta juba automaatselt selle riigi kodanik. Ja ega siin nagu rohkem midagi öelda ei ole. Kodanikuks ei saada lihtsalt niisama, et astud tänavalt uksest sisse, et ma olen nüüd Eesti kodanik. Mitte üheski maailma riigis niimoodi see asi ei toimi ja kindlasti ei saa see ka Eestis niimoodi olema. Aga see hallipassi inimeste staatus, see tuleb likvideerida. See on meie põhimõte ja seisukoht. Kas nad peavad tegema läbi ka siis keeleeksami ja siis vanduma truudust ette Eesti riigile ja Eesti lipule? Nii nagu Ameerikas asi toimub. Ma ütlen, et kindlasti tuleb see eksami kord üle vaadata, sest et kui mul on öeldud, et sa pead hakkama luuletusi peast lugema ja teadma kõik Eesti kirjanikke ja kultuuritegelasi, mida enamus eestlasi ise ka ei tea, siis on nagu vint üle keeratud. Aga ma olen täiesti veendunud, et kui sa tahad olla Eesti kodanik, siis pead sa ka vanduma truudust Eesti riigile ja Eesti lipule. Nii lihtne see ongi. Ega see jänkide poolt ei ole ilmaasjata välja mõeldud.
järgmine küsimus, mis on siin kiirelt tekkinud Ere koha pealt, on see, et kuigi Ere ütleb, et Eesti riigikeel on eesti keel, aga siis ikkagi väidab, et kõikidel eestimaalastel peab olema võimalus saada haridus emakeeles. Et kas see on siis nii, et ukrainlased hakkavad ukraina keeles õppima, tsuksi keeles ja nii edasi? Vot asi on ka selles, et igasugune poliitiline programm on deklaratiivne ja see tähendab seda, et Eesti riik, valitsus, keskvõim ei takista nendel inimestel õppida oma emakeeles. Eesti on rahvusriik, on ja jääb rahvusriigiks ja eesti keel on eesti keel ja Eesti riigi eelarvest rahastatakse ainult eestikeelset õpet. Aga see tähendab seda, et neil ei ole õigus õppida oma keeles, kuid see ei ole riigi kohustus neile seda rahaliselt tagada. On olemas selliseid riike, me teame küll, kus ei tohi haridust omandada teise riigi emakeeles. Ja sellisele piirangule me kindlasti peale ei lähe ja juba eos me tahame ära öelda, et siin peab olema inimestel vabadus ja õigus õppida oma emakeeles. Kuidas nad rahvusrühmana seda ise korraldavad, see on nende vaba otsus, nende vaba tahe, kas nad tahavad seda teha või ei taha seda teha, kuid õigus neil on selleks olemas. Ja minu meelest on isegi Ameerikas öeldud väga ilusad kuldsed sõnad, et igal inimesel on õigus olla õnnelik. Ja täpselt samuti ütleme ka meie, igal inimesel on õigus õppida oma emakeeles. Kas ta seda rakendab või mitte, see on selle inimese sügavalt subjektiivne õigus. Aga resultaat peaks ikkagi see olema, et inimene, kes kooli lõpetab, peaks suutma eesti keeles rääkida. Mitte nii nagu, et kui ma olin Narvas, siis meil ei ühtegi inimest, isegi mitte politseiniku, kes oskaks rääkida eesti keelt. Vaata asi on selles, et kui sa tahad Eesti riigis asju ajada ja Eestis töötada ja Eestis riigiametnikena või kohalikus omavalitsuses asju ajada, siis paratamatult sa pead seda keelt valdama. See peab olema, ütleme niimoodi, pehme sund nendele inimestele osata eesti keelt. Ja vaata, kui me paratamatult meie jõustruktuurid ja meie ametnikud pitsitavad selle koha pealt silma kinni ja ei reageeri nii, nagu nad peaksid reageerima adekvaatselt, siis ei teki ka mitte mingisugust huvi teatud rahvusrühmadel eesti keel selgeks õppida, sest nad saavad teistmoodi hakkama. Aga siin hakkabki see küsimus toimima, et me ei ahista sind, me ei keela sul oma keeles õppida, kuid kui sa Eestis elada tahad, siis kogu asja ajamine käib eesti keeles, Eesti riigi keeles. Nii, selge. Ja tahtsin küsida seda. Ütlen sulle veel, ja kui tahad ja sa ei saa hakkama, siis mitte keegi sulle ei keela palgata tõlki. Aga teatud riigiametisse ja kohalike omavalitsuste ametisse saad sa ainult siis, kui sinu eesti keel on, võiks ütelda, praktiliselt emakeele tasemel selgeks õpitud. Selge. Tahtsin küsida seda, et kas on plaanis ka teha koostööd näiteks EKRE-ga või on EKRE konkurent või kuidas see maailmavaateliselt on, et ma saan aru, et ka Ere peab ennast konservatiivseks. Isamaa peab ka konservatiivseks, aga nad ei ole mitte mingi... No vaata, loomulikult me ei vastanda ennast absoluutselt mitte kellegagi, sellepärast, et ei ole mõtet kulutada energiat selle peale, mille peale pole vaja kulutada. Minu meelest, ja mitte ainult minu meelest, vaid paljude minu mõttekaaslaste meelest Ere fookus on natukene paigast ära läinud. Sellepärast, et alati tuleb teha selgeks, mis küsimused on kõige olulisemad ja mis on teisejärgulisemad. Kui sa keskendud ja suunad kogu oma energia pisiasjade lahendamiseks, mis riikliku seisukohalt ei oma nii fundamentaalset tähtsust, siis paratamatult ei pruugi tulemus olla kõige parem ja ka suurele hulgale elanikkonnast meeldida. See on nagu üks asi. Teine asi, mis täielikult lonkab neile jalga, millest lonkab neile jalga EKRE välispoliitika, sest EKRE on läinud ka põhimõtteliselt kaasa emotsionaalse hullusega ja ta ei lähtu väga paljudes küsimustes või otsuste langetamises faktipõhisest käsitlusest, vaid just nimelt sellest ühiskonnas levivast emotsionaalsest, nagu emotsionaalsetest seisukohtadest ja sellele tulenevalt ei suuda nad ka võib-olla käituda nii, nagu Eesti riigile lõplikult oleks kõige objektiivsemalt vajalik. Aga jah, nii nagu ka Ere on ka EKRE konservatiivne väga paljudes küsimustes ja näiteks ka, mis puudutab nüüd näiteks mehe
ja naise vahelist abielu, siis me oleme seda meelt, et abielu, see on mõiste. Abielu mõiste on väga konkreetselt fikseeritud mehe ja naise vaheline kooselu, vormistatud kooselu, kui nüüd päris täpselt öelda. Näiteks me teame, kui me ütleme abielus, me teame, et see on mehe ja naise vaheline kooselu. Toon primitiivse näite, et võib-olla saaks nagu paremini aru, et kui me õues jookseb mul kass, siis ma ütlen, et see on kass, ja kõik teavad, et see on kass, mis jookseb. Kui mul aia taga jookseks jõehobu ja ma näitaks sinna, et see on kass, siis ütled, ei ole see kass, see on jõehobu. Tähendab, igal mõistel on oma sisu ja praegusel juhul Eesti valitsus ja liberaalsed ringkonnad tahavad hakata nüüd kassist tegema jõehobu ja hakkavad muutma abielu mõistet kui sellist. Nii et oma olemuselt ma ei näe, et see asi on õige ja nagu öeldakse, et see on normaalne. Minu meelest see ei ole normaalne ja tundub, et ka väga paljud eestimaalaste jaoks ei ole see käsitlus normaalne. Et lisan siia juurde selle, mis hullus toimub nii Ameerikas kui ka Inglismaal. No meie koolides ja lasteaedades on juba transuõpe. Alguses toodi see sisse troojana nagu, et see on LGBT. Tegelikult see on transuõpe, mis sealt edasi on see, et väikestele lastele räägitakse, et kui toredad on need mehed, kes ennast naiste riietesse panevad ja veel toredamad on need, kui tulevad lasteaedadele jutte rääkima. Aga nüüd näiteks meie Montgomery County's eelmisest aastast oli nõue, et iga laps võib valida endale eesliite pronounsi nii, nagu ta ise taha. Ja see on teinud olukorra, kus osad lapsed võtsid endale siis pronounsis, et nemad on kassid. Ja nali naljaks te võite naerda, aga need õpilased, kes keeldusid seda neid kutsumast kassiks, siis nemad said karistada. Et noh, te näete, mis need hullused on tulemas ja mis on tulemas ka Eestis, sest et Eestis nüüd sügisest alates kõik koolid peavad õpetama siis seda niinimetatud sooõpet ehk seda transuõpet, mis siit edasi tuleb või siis seda, et sa võid ise valida, missugune 107 erinevat sugu sa oled, sa ei pea vanematele ütlema, kui sa lähed hormoonsüste saama, kui sa oled 8-9 aastane. Et need hullused on kõik tulemas suure hooga Eestisse, et kuidas sellele vastu hakata, ma ei oska isegi ütelda, mis eestlased oleks võimelised tegema, sest et Eestis ei ole õppenõukogud valitavad nii nagu USA-s ja ainuke võimalus oleks protestida ja protestida eestlased ei taha. No, mida arvad? Protesti koha pealt ütleks nii palju, et mina olen Rakvere linnas, siin on circa 15 000 inimest, eks. Et siin piisaks võib-olla kas või siis sellest, et linnade, valdade kaupa, et mehed metsas ühendame jõud. Et kui sul on ikkagi siuke linna peal 20-25 korralikku siukest asjalikku pereisa, et kui seal koolis või linnavalitsuses hakatakse mingisuguseid lolle otsuseid vastu võtma, siis sa lendad peale ja sa ei lenda peale selles mõttes, et sa lähed midagi füüsiliselt seal kontakti looma, vaid sa annad teada, et me oleme olemas. Võt see on nagu minu üks selline mõte. Jah, Harri. Ja ütleks, ja siis, kui sulle öeldakse vastu, ma räägin puht oma ametniku hirm, sa tekitad ametnikus hirmu. Ma räägin sulle puht praktilisest kogemusest. See ametnik ütleb, mina ei ole siin süüdi. See käsk niimoodi käituda tuleb meile Tallinnast. Ta tuleb meile haridusministeeriumist. Minu asi on seda ellu viia. Ja mina ei saa vastu hakata, sellepärast kui ma vastu hakkan, siis ma kaotan oma töö, aga mul on pangalaenud, mul on liisingud, mul on peretoita ja ma paratamatult lähen selle hullusega kaasa. Just nimelt iseenda turvalisuse pärast. Ja ma selle koha pealt olen sinuga nõus, jah, sul on õigus, aga võt siit tulebki see, siis kui ma seda toon selle Jolleri korra, see on hea näide, et siis kui ma seda asja siin ajasin, et ükskõik millise ametkonnaga see oli ta siis linnavalitsus, haridusministeerium, ükskõik kes, igalt poolt sa kuuled seda, et jah, ma saan aru küll, aga mina mitte midagi teha ei saa, mis mina väike inimene. See on vana nali, mina väike inimene, mina ei saa mitte midagi teha. Aga jah, vot siin ongi see sama asi, et siin tuleb kuidagi läbi mõelda see, et kuidas tekitada neis see sisemine jõud, et nad hakkaks ka aru saama sellest, et nendel on ka see jõud olemas ja kui nemad hakkaks ka riburada pidi siin kontori kaupa kaasa tulema nende asjadega, ega siis sealt
Tallinnast kõike ka käskida ei saa. Aga Üks selles vana mõttes ma olen veteran. sinuga nõus, jah, eks seal on see teistpidi hirm, jah. Üks vana legionär, üks vana veteran ütles selle kohta väga konkreetselt. Siin aitab ainult kuulipilduja. Tähendagu see, mida iganes. Ma ei Aga kommenteeri. mul on repliigi korras veel midagi teile öelda. Vaadake, ma saan aru, miks pärast riik kehtestas omasoolist abielu. No kujutage nüüd ette pilti, kus tänaval, mööda Tallinnat ja mitte ainult Tallinna tänavaid, Euroopa linnade tänavaid ja Ameerika tänavaid pidi kõnnivad lippudega inimesed, kes kõik nõuavad, karjuvad, et nad saaksid hakata riigile raha maksma. Kujutage ette sellest uuest abielu voolust, kui palju tuleb riigilõivu, et nad saaksid paari minna, kui palju tuleb mingisugust pärandusmaksu, kui palju tuleb veel jumal teab millist maksu, mida nad veel maksma hakkama peavad. Kui nad tahavad lapsendada, nad peavad kindlasti mingisuguse suure summa jälle kuhugile maksma. Riigi jaoks on see ju nii kasulik, sest tuleb juurde uusi maksusubjekte ja nad maksavad ja kõik on õnnelikud. Miks nad ei peaks võtma inimeste raha vastu, kes lipud käest tänaval skandeerivad, et nad tahavad riigile raha maksta? Ma saan aru, see on huumori vallast, aga mida sa oskad selle peale nagu tõsiselt öelda või tõsiseks jääda? Lihtsalt probleem on selles, et meile näetakse vikerkaarelippu ja öeldakse LGBT, tegelikkuses seal taga on ju transud ja mis see veel seal taga on ju, on pedofiilid. Et ei ole saladus, et siin Ameerika eliit, kes käisid selle Epsteini saare peal, ekspresidendid käisid seal 43 korda, seal olid lapsed, alaealised lapsed, keda siis ära kasutati seal 10 aastaid. Mitte keegi ei ole sellest veel kinni läinud. Epstein ise siis väidetavalt ise pani endale nööri kaela. Kindlasti aidati seda pikalt. Me ei tea. Ja Eestis on samamoodi on ju Mihkelsoni juhtum on ju, kus ta seal alaealisi pildistas ja nüüd hakatakse inimestele läbi selle LGBT näitama, et see ongi uus normaalsus. Et Eestisse see veel jõudnud ei ole, aga siin Ameerikas käib see täiesti, et on normaalne. Kui nüüd täismehed lapsendavad endale paar last, nimetavad ümber selle transu turvapaigaks ja siis vastavalt käivad seal igasugused seksipeod. Et siin on viimastel nädalatel mitu sellist asja siin välja tulnud nii Bostonis kui Las Vegases, kus just need lapsendatud lapsed on pandud üldse orjadeks. Ja see on ülemaailmselt ja ka teada, et Hollywood ju kõik ainult selle peal elabki. Et satanism, pedofiilia, need on asjad, mis meile nagu absurdid on seal juba olnud mitukümmend aastat ja nad on oodanud, millal nad saavad kapist välja tulla. Nii-öelda vandenõuteooria meie mõistes, aga jah. See ei ole, see on kusjuures vaadake ajalehtades, siin on Ameerika ajad, Eestisse see ei jõua, Ameerika ajalehtades on see kogu aeg, need lihtsalt ei jõua sinna, mida Eestis vaadatakse või CNN-i või mis iganes jura seal vaadatakse, et nendesse lihtsalt ei jõua need asjad, mis tegelikult siin juhtuvad ja mis kohutavad asjad need on. Ma ei tea, kas Bill Clinton, ekspresident Ameerikas, kes ka selle Epsteiniga seotud on olnud, et mingisuguse autasu saanud on, aga Billi abikaasa Hillary on saanud Toomas Hendrik Ilvese käest allkirjastatud otsusega Maarjamaa risti 1. klassi teenete märgi, nii et no lihtsalt niimoodi vahepalaks. Ja no Eesti need märke vist on igasugused saanud, et on nii lauljad kui pedofiilid ja kõik saavad neid. Kõik saavad. Ja, isegi Zelenski vist sai või jumal teab, see enam ei tea, igale ühele jagatakse seda. Ja Mihkel, mis sa arvad? Noh, siin on nüüd päris palju asju, millest rääkida, aga ilmselt praegu, kuna teemaks on see pedofiilia teema, mis nagu kirgi kütab, siis ma peatuks ennekõike sellel, et ma lihtsalt sain nüüd Facebookis ise nagu tsensuuri, kuna julgesin seda homoseksuaalse eelnõu nimetada pedofiilia seaduseks ja noh, võtas nüüd kinni, et miks nagu seda tsensuuri nagu vaja oli, aga noh, tühja sellega. Aga mis puudutab nüüd selles osas neid pedofiiliat kui sellist, et
et meil on Eestis kvääride ühing, mis asutati ju eelmisel aastal ja üks nendest liikmetest on ju haridus- ja teadusministri nõunik, kes hiljaaegu läbis keskkooli. Et selles osas neid, kes hakkavad lapsi ja muidki asju siin tead himustama, et nendest nagu paraku puudust ei ole. Aga ma veel rõhutaksin selle juures seda, et mehed peaksid nagu laste eest seisma kõike seda, aga kahjuks me teame, et kõik mehed ei ole nagu õigluse eest väljas, et nende Eesti meestegi seas on teatajaid pedofiile, noh nagu see Mihkelsoni teema on ju, ja siis veel teised, kellest nagu avalikult ei räägita, aga kes kindlasti on mingite vahenditega rikastunud. Ja noh, selles suhtes eks koolilastel, kes sügisel ka kooli lähevad, et karmiks läheb igal juhul, et see on ilmselge. Harri, sinu kommentaarid selle loo kohta? Ütleks niimoodi, et jumal tänatud, et omal enam nii väikseid lapsi ei ole, et selle teemaga nii otse peaks kokku puutuma. Aga sellest on lapselapsed tulemas, olemas, sirgumas. Ja põhimõtteliselt ma olen 100% seda meelt, et sellele hullusele tuleb käsi ette panna. Tähendagu see mida iganes. Ja nii kui öeldakse, et iga mõjule on olemas vastumõju ja kui me seda vastumõju siin riigis efektiivselt rakendame, siis ma arvan, et nad ei tahagi siia eriti tulla. Aga see nõuab hoopis teistsugust ideoloogiat, hoopis teistsugust arusaamist Eesti riigi vajadustest, meie ette seatud eesmärkidest ja vot selle nimel ja põhimõtteliselt see Eesti Rahva Erakond ka tegutseb. Kui me nüüd vaatame, millise rünnaku alla langes Eesti Rahva Erakond peavoolumeedias ja siis põhiliseks, mida toodi välja, et tahavad venemeelsed ja tahavad venelastega teha ühist parteid ja ma ei tea, mis iganes, tahavad Putinit kummardada, mis on absoluutselt nonsens, sellepärast, et see oli ka ainukene, millest nende mõistus üle käis, sellepärast, et ühtegi teist punkti nad ei oleks saanud avalikult afišeerida. Sellepärast, et kõik punktid, mis on ERE programmilistes seisukohtades, on suunatud otse Eesti Vabariigi põhiseaduses toodud fikseeritud ülesannete täitmisele. Ja ainukene asi, mis oli, et külmata hirmu, külmata viha ja nii edasi, nii edasi. See näitab, et ERE oma olemused poliitiliselt maastikul on jõudnud väga õigesse kohta. Ta täidab väga vajaliku niši ja kindlasti, kui ERE-l on nii palju poliitilist võimu siin riigis, siis paratamatult selline, ütleme, andke mulle andeks, aga see pedepull lõpeb siin kiiremini ära, kui ta alata on ka osanud või suutnud või käima läinud. See on ka fakt. Ja, siit tekib küsimus, et mismoodi seda teha, et kui me vaatame nüüd tagasi mõnele aastale, et põhiliselt, mis tehakse, et kui meil on probleem, siis teeme miitingu, räägime, 10 inimest räägivad oma jutu ära ja siis laulame paar laulu lõpuks ja lähme laiali, et sellest ju ei muutu mitte midagi. Ei. Muudatusi saad teha riigis ainult siis, kui sa omad poliitilist võimu. Igasugune trillulla ja mittetulundusühingud ja kõik see on lihtsalt, nagu öeldakse, see on vaimne onanism. Vilgas, kuid viljatu tegevus. Täpselt samamoodi on need miitingud ja nii edasi, nii edasi. Nii et selles suhtes tuleb punkt 1 likvideerida e-hääletus siin riigis. Punkt 2 tuleb vaadata siis, millised jõud tegelikult pääseksid Eestis võimule. Ja kui siis ka veel Eesti rahvas arvab, et liberalismus on üle kõige, no siis ei ole tõesti mitte midagi muud teha, kui võtta ritt kätte minna kalale, vähemalt midagi asjalikugi. Nii lihtne see asi ongi. Aga kuidas selle e-valimiste vastu minna? Siit on ikkagi probleem, et kui siin natuke kohtus käia, nagu peale iga valimisi on ju paar kohtuasja tehtud, näpuga vibutatud, lubatud suure sõnu, aga lõpuks pole ikka mitte midagi juhtunud. Mida teha? Mina käisin Riigikogu põhiseaduskomisjonis selle petitsiooniga, kuhu väga palju inimesi alla kirjutanud, et nad ei soovi e-valimist. See naerti välja, öeldi, et me sellega ei tegele, me sellega ei otsusta. Tähendab, on võimalus. Ja see ei ole nüüd kindlasti saladus, mille ma välja ütlen, aga põhimõtteliselt tuleks korraldada rahvahääletus.
tähendab küsitlus, mitte ametlikult, see, mida korraldab Vabariigi Valitsus ja nii nagu on ta ette nähtud põhiseaduses ja nii edasi. Aga lihtsalt üldise küsitlusena küsida inimeste käest, kas te toetate üldrahvalikku referendumit näiteks, et e-hääletus oleks kadunud, et hääletatakse täpselt nii, nagu on põhiseaduses fikseeritud. Ja vot siis, kui saab kätte kriitilise massi inimesi Eesti ühiskonnast, sellisel juhul on põhimõtteliselt valitsusringkonnad kohustatud arvestama sellega ja nad on kohustatud korraldama referendumi selle kohta, kas e-hääletus võib Eesti riigis olla või mitte. Tuleb luua eeltingimused selle küsimuse objektiivseks lahendamiseks. Otse ei saa rünnakule minna, teinekord tuleks minna või käituda natukene teistmoodi. Ja sellisel juhul on nagu väga keeruline öelda, et ei, me seda ei tee, me ignoreerime seda, sest et tekib küsimus, miks. Ja vaat siin on juba täiesti reaalne alus ka füüsiliseks vastasseisuks, kui Vabariigi Valitsus ja teatud ringkonnad lihtsalt sellisest ettepanekust ka teerulliga üle sõidavad. Nii et ei tahaks midagi kaagutada või kraaksuda õnnetust kaela, aga Eesti rahva vanasõna ütleb ka väga ilusasti, tuult külvad, tormi lõikad. Ei ole mõtet üle pingutada, nii et lihtne see asi ongi. Nii, Timo, sinu kommentaarid selle loo kohta? E-valimiste kohta. Et ma siin ütleks ainult seda, et kutsuks üles vile puhuma, võib-olla mingid häkkerirühmitused häkkima ja Harri käest tahaks teada sina, et selline suur ettevõtja, et mida sa arvad nagu maksuboikotist, et ütleme siis maksuboikott kui survestamise vahend riigile? See on geniaalne omalt poolt, aga ma olen täiesti kindel, et rahvas ei ole selleks üldse valmis ja ta ei tule sellega kaasa. Sest eestlase põhiolemus on niimoodi, et ma enne suren, aga ma maksan. Ja mida naabrid minust arvavad, kui ma ei maksa. Vaata, see on niimoodi, eks? Ja võib olla väga palju radikaalseid, fundamentaalseid ideid, kuidas avaldada mitte vägivaldset protesti või vastu seisu põhiseaduse suvalisele tõlgendamisele või laiendamisele. No vaata, praegu on ju ka olnud jututeemaks see, et meie põhiseaduse mõiste sisusid laiendatakse nii, nagu tahetakse. No vot täpselt nii, nagu kas või e-valimistega on see teema. Sest põhiseadus ei näe ette e-valimisi, kuigi Reformierakonna teatud ideoloogid on öelnud mulle suu sisse, et aga näed, kommenteeritud väljaanne annab selle võimaluse. Kui ma jõudsin tähelepanu, et kommenteeritud väljaande kirjutajad ei teadnud e-valimistest mitte midagi, sest see kirjutati nii ammu ja seal polnud nagu e-valimistest nagu üldse juttugi. Ja siis muidugi võime ju pakkuda välja, et tegelikult on olemas veel võimalusi. Et kui me laiendame näiteks sellist põhiseisu kohta, nagu põhiseadus on öeldud, et Eesti Vabariigis mõistab õigust ainult kohus. No, võtame nüüd selle jälle kerge iroonia ja satiiriga, ütleme, et võib-olla peaksime seda punkti ka siis laiendama ja ütleme, et nii kohus kui ka oma kohus või midagi selle sarnast. Nii et midagi ei ole ju teha, neid asju tuleb võtta täna kerge huumoriga ja paratamatult mõelda, millised on need objektiivsed või ratsionaalsed lahendused, et need mõningadki protsessid siin ühiskonnas vähemalt õigetele rööbastele tagasi suunata. Ma ei tea, kes ütleme, see kommenteeritud väljaanne, see tegelikult juristide poolt, see on subjektiivne, see on kellegi arvamus seal. Ma ei tea, kui palju see milleski kohustab, aga võib-olla siis tuleks veel elus olevat põhiseaduse loojad kokku kutsuda ja teha oma rahva kommenteeritud väljaanne. Ma ütleks veel nii palju, et ka seda sama teed on läinud ka kohtuvõim täna ja kaitseb kõikide võimaluste ja vahenditega ja süsteemi, mis meie riigis valitseb ja õigusest ja õiglusest ei ole siin enam jälgigi. 100% nõus, aga kohtunik peab ka aru saama ja ka kaitsepolitsei ametnik või ükskõik kes, olgu ta siis arst, lüpsja või kloun, et süsteem saab kätte neid kõik. Varem või hiljem. Aga
selle hea mõttega siis lõpetamegi ja aitäh, kallid sõbrad, et meid kuulasite. Järgmine nädal taas teiega siis juba uute teemadega. Kõike head ja nägemist. Nägemist. Kuulasite veebiraadiot. Külastage kindlasti ka meie uudisteportaali www.eestieest.com.